Nyob zoo kuv tsoom phooj ywg sawv daws saum huab saum cua yom. Hnub no mas kuv los tham ib qho kev uas txog ntawm es no, kuv hnov lawv tham rau hauv no, ib tug niam tais nws muab tham rau hauv no mas kuv thiaj muab qhov no coj los tso rau sawv daws mloog hais tias nws twb hais tias kom leej twg tau hnov tau mloog lawm los muab xa kom thoob plaws teb chaws no ces kuv tau muab nws zaj no coj los tso ib nyuag pliag rau hauv no rau peb sawv daws mloog hais tias kuv yuav tso no ces kuv yuav tsum tau hais ua ntej hais tias ib yam lawv qhov teeb meem no ntawm Ntxawg Muas thiab uas Maiv Looj nkawd qhov teeb meem no ces hnov hnov thoob ntuj hais ua kua tag lawm. Tiam sis txog puag tav no ho hnov tus niam tais hais li no ces kuv kuj tau mloog ntev los ob peb hnub lawm thiab. Tiam sis yog kuv muab saib hauv YouTube tsis muaj qhov tawm hais tias muaj qhov tseeb na yom, tsis hnov qhov tawm tias muaj qhov tseeb ces hais tias ho yog nyob li cas lawm thiab ho yog ua li cas lawm tsis hnov qhov tawm tias tej nom tswv ho yuav mus tshuaj ntsuam tau li cas thiab. Ces tsuas yog hnov tus niam tais no hais xwb ces kuj tsis paub hais tias xyov yog nyob hauv lub zej zog hauv es no ob tug niam txiv no, Maiv Lauj no, nws niam thiab nws txiv ho tawm los lees txim lees thuv ntawm tej kwv tij neej tsa tej txheeb tej ze los yog ua li cas nws ho tau tham cov lus no tawm ces kuj tsis paub qhov tseeb yom. Xyov los yog nws kuj lam hnov qhov ncauj ua zog nws lam muab coj los hais thiab xwb ces kuj tsis tau paub hais qhov tseeb hais tias yog li cas, tiam sis mas kuv muab hais rau saum huab saum cua hais tias yeej tsis paub qhov tseeb, yog qhov tseeb ces yuav yog ntawm nom tswv tshuaj ntsuam los mus xwb, yog hnub twg nom tswv paub qhov tseeb lawm ces thiaj li paub qhov tseeb yom. Es xyov tsis paub hais tias yog nws ho los mus lees txim rau qhov twg thiab nws txoj kev ntshai thiab nws txoj kev xav thiab txoj kev txhawj li tus niam tais no hais mas xyov yog nws muab hais rau tus niam tais no los xyov yog nws muab hais rau leej twg kuj tsis paub mas nyias nyob nyias ib qho ces kuj tsis paub, tsuas hnov saum huab saum cua xwb, xyov yog tseeb los xyov yog cuav. Ces sawv daws kuj los mloog tus niam tais no cov lus seb muab luj seb yog qhov twg tiag tiag yom. Kuv ces kuv kuj tsis paub luj hais tias yog li cas, xyov qhov tseeb qhov cuav kuj tsis paub na yom. Raws li kuv xav ces kuv xav hais tias tej thaum yog tus niam tais no ho hnov tham, hnov nkawd ob niam txiv tham rau kwv tij neej tsa los yog puas yog tias cov txheeb ze, ob niam txiv ho tham rau cov txheeb ze es cov txheeb ze ho tham tus niam tais no ho hnov los puas yog tias lawv xav, lawv lam hais xwb kuj tsis paub tseeb na yom. Qhov no mas kuv xav mus li no xwb ces kuv muab tso rau sawv daws mloog seb. Nws yeej hais tias yuav kom leej twg tau hnov lawm los muab tso kom thoob plaws qab ntuj no ces kuv thiaj tau muab coj los tso zam txim rau koj tus niam tais koj hais thiab yom. Koj tau hais cov lus no ces zaum no kuv tau hnov lawm kuv thiaj muab tso hauv kuv tshooj no rau sawv daws hnov thiab koj txhob xav li cas rau kuv yom. Kuv tsis paub qhov tseeb thiab ces kuv kuj tsis tau hnov qhov tseeb thiab ces kuv kuj hais li no thov zam txim rau kuv thiab nawb mog. Rau txhua tus hnov txhua tus paub na, kom txhua tus paub Tsab Kws thiab niam Tsab Kws nkawd ob lub tswv yim phem, lub siab qias neeg, lub siab kaus noj kaus haus, lub siab txia ntshav siab phem, ham teeb meem rau lwm tus no, nrhiav teeb meem mus nrhiav txim rau lwm tus es kom tau nyiaj tau txiaj los mus noj mus haus es tsis tau mus khwv na yom. Mas kuv hais rau nej hais tias, nim no Tsab Kws thiab Pab Yaj nkawd tsam no ces nkawd tau lees hais tias Vab yog nkawd yug, yuav kom nkawd swb tim tua mas nkawd tsis tau tua, tab sis mas nim no nws twb txaus siab hais tias yuav ntxawg los yuav no, nkawd thiaj muab rau ntxawg coj mus, ua cas tseem khiav rov qab los, tseem tsis kam nrog ntxawg pw, tseem khiav rov qab los tsis kam yuav ntxawg thiab. Tawv li tawv xwb, cuaj kaum hais npaum cas los yeej tsis, nim no mloog lus li yeej tsis kam yuav li lawm. Cuaj kaum los yeej hais tias tsis xav nrog pw, tsis xav yuav li lawm. Lub hnub pom ces zoo nkaus li kuj nyiam thiab, nkaus kuj tsis npaum li cas, ua cas muaj ntuj nrog pw, nws yuav tsis nyiam li ces nws tsis kam yuav li. Ces nkawd hais tsis tau li na, tus ntxhais los yeej tawv tawv ces hais tsis tau ces nkawd xav hais tias nkawd twb yuav txom nyem, nkawd thiaj li yuav kom yuav ntxawg es nkawd coj tuaj mus rau teb chaws Amelikas ces no ntxawg ho them nyiaj rau nkawd thiab, them nqi me nqi hno thiab ho tuaj nyob teb chaws Amelikas yog thaum twg nkawd txom nyem los nkawd hu ces thiaj li ho yuav pab nyiaj rau nkawd, thiaj tsis txom nyem no nkawd thiaj yuav kom yuav. Ua cas ntseem 90 los tsis kam yuav thiab mas nkawd hais tsis tau li ces nkawd txawm ntaus na. Nkawd ntaus tab sis mas nkawd tsis yog xav hais tias ces tais hnav yuav muab ntaus kom tuag, tab sis mas nkawd lam muab ntaus me ntsis kom saib puas ntshai puas kam rov qab muab yuav tsawg na. Ntaus ntshe rau qhov chaw tuag los cas ces tuag kiag lawm ces tau ib teg na ces vau hlo ces tuag lawm na ces nkawd thiaj tau muab coj mus pov tseg pem roob. Nkawd thiaj tau muab tsim txom muab nkaug muab ntaus kom lov tes lov taw es kuv txoj hais tias yog muab liam tias Ntxawg ntaus Ntxawg tua no es kom nim no teb chaws ntseeg tas npluaj ntseeg es nkawd muab nyiaj mus ntxiv tas npluaj es kom tas npluaj cia ntes Ntxawg mus kaw xwb es kom nkawd cia nchuav nyiaj rau nkawd xwb mas nkawd thiaj yuav tsis txom nyem. Ces nkawd thiaj tau nyiaj tau txiaj siv ces nkawd thiaj li nim no muab no Ntxawg ua li ntawd ces thiaj ntiav muab ua no vab tsim txom li ntawd, tsis txhob txwm ntaus tsis txhob txwm tua. Nkawd yug nkawd yeej hlub thiab, nkawd tsis xav ntaus tsis xav tua tiam sis tawv dhau nkawd lam ntaus me ntsis kom ntshai no los ces raug qhov chaw tuag ces tuag xwb. Ces zaum no nkawd xav hais tias nkawd yuav hais ncaj los ntshe nkawd raug txim thiab tsis tas ntawd twb yog Ntxawg los yuav es thiaj li vim Ntxawg los yuav es thiaj li muab rau Ntxawg es no Ntxawg los es thiaj muab rau no rau Ntxawg es kom thiaj tau vab thiaj tau zoo thiab tsis tas ntawd rau niam ua txiv nkawd tau nyiaj tau txiaj siv no ces nkawd thiaj li muab no thawb rau Ntxawg los Ntxawg tsis kam yuav Ntxawg thiab ces nkawd thiaj ntaus nkawd thiaj li tuag lawm. Ces nkawd thiaj li tau muab ua yeeb yam li ntawd. Tsis ua li ntawd ces luag yuav tsis paub tias yog Ntxawg tsis ntseeg. Ces nkawd thiaj tau muab ua li ntawd kom lawv ntseeg hais tias tub sab tua los puas yog Ntxawg tua ces thiaj muab liam rau Ntxawg, ces thiaj muab Ntxawg tes mus kaw no na yog. Ces lub ntsiab lus ces yog nim no mus li ntawd no na. Es nim no Peb Yaj thiab Tsab Twm nkawd ces nyuaj siab li nyuaj siab, quaj li quaj hais tias xyov ib sij ib huam xwb ua cas tau ua li ntawd lawm. Paub li tsis txhob ntaus ua cas ntaus nyuaj teg xwb ces tuag lawm. Mas tsam no thiaj ua li no, thiaj muab Ntxawg kaw, tas no thiaj tsis tso Ntxawg los yog vim hais tias muab liam rau Ntxawg tias Ntxawg ntaus Ntxawg tua no. Es nim no nkawd los nkawd kuj khuv xim nkawd tus ntxhais thiab los ces ua tsis tau li cas lawm no na yog. Los tsis hais li no na. Ces Tsab Twm thiab Peb Yaj nkawd yog ob tug neeg uas siab phem tshaj plaws, siab lim hiam qias neeg tshaj. Nws muab nws tus ntxhais ntaus tuag, nws tseem muab liam rau Ntxawg, tseem muab Ntxawg ntes mus kaw, tseem muab Ntxawg nplua nyiaj ntau npaum ub npaum no. Tsam ntuj teb li no tsis tau tso Ntxawg los li na, sawv daws mloog cov lus no zoo zoo seb nim no ua cas nkawd yuav siab phem luaj li, kom paub nkawd lub niag qe lim hiam, nkawd lub niag qe txia ntshav, qe siab phem ntawd kom thoob plaws ntiaj teb, nto plaws saum ntuj no na. Lub ntsiab lus ces hais li ntawd xwb. Nim no kuv tsuas hais tsawg tsawg li no xwb, hais rau nej.